hamya hamla khainaino rang majra ma rwnai. Wngya khe choba cholinai. Wngya khe choba cholinai. Majra kwrak ma rwnai. Hamla khainaino majra kwrak ma rwnai. Kwtang kwtang baniya khlainaino hamla khainaino, kwtang kwtang baniya khlainaino hamla khainaino majra kwrak ma rwnai. Kwtang kwtang baniya khlainaino hamla khainaino, kwtang kwtang baniya khlainaino hamla khainaino majra kwrak ma rwnai. Wngya khe choba cholinai. Wngya khe choba cholinai. 10ta tamphuru sutrang naithok khe baniya khlai tongnaino, chini Dukmali hatini khoroksa baniya khlai tongnaino, o swngcharo samung sitra khainai borok khorokba khorokdok phainai, bono silai kogwi omo hai baniya, omo hai hamla khainaino chwng kunu dino bordasto khaimaya, bono oti sotwor lockdown khaiwi romwi bono dristantomulok sasti manai, aboni bagwi. Khajani joto takhuk bukhukrok norok sai mano, tinini o bikhub misil tamoni karon biye horni 10ta. Tripura tai kwbangma media oro phainairokno hambai ma yapharo, tamni bagwi khe o jorao bo borok chini o jorano phaimani bagwi. Chwng tini obo protest rally khaina nangmani hinkhe ahai, miya sarigo chini Dukmali bazaro chwng tong kosong manwi phalwi tongnai dogandarrokno satok pitok khaikha, tai bupre sapre chwng khaijakha. Hwnkhe abo hai tong kosong chwng borokrokno bupre sapre khainai je borokrokno chwng borokno romwi nangmaswk borokno majra rwnani bagwi chwng protest rally khainani nango tini. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe tabuk Dukmali Hati Committee ni Secretary Sottoram Debbarma. Tak Dukmali Hati ni simi bwswk jora norok him botok himnai? Chwng Dukmali Hati oroni simi forest somni khaiwi, Gramin Bank PS khaiwi, park twi khaiwi chwng guriwi. Tabuk norok majra rwdini hinmani saboni thani majra tabuk norok sanai? Chwng abo tini rwui paikha, chwng chini Radhapur PS ni thani o chwng koimung belai rwkha, o je ma bo hai chwngno bupre sapre khainai, bono romwi majra rwnani bagwi, aini mokolo bini manthai bwswk tong, abo rwnani bagwi chwng borokni thani koimung belai rwkha. Sida sinikha tabuk je omo hai khlainai no? Abo to horo jehetu chwng bo jotono dogan bondo rwi thangbaimani jora, horni 10ta somoi, aboni bagwi chwng a borokno chwng kaham khe siniwi manliya, chwng jotono dogan bondo rwi thangmani jorani bagwi. Social media rogo kisa viral wng tongmani Joy Krishna ni khoroksa omo hai omo hai phana hwnwi. Abo bwswk jora tei kubui? Jora tei kubui? Abo to chwng tabuk exact sai rwi manliya je social media ba nuknairok kunu media no kunu khoroksa nuknai borok bo sakna. Hingkhe chwng abo tabuk srai srai khe sai rwi maya kota chini oro baniya khainai bodol ni wngwi. Kaisa miya horo gothona o kaisa 10ta rom tam khna bwle he da. Hingkhe o 10ta somoyo kaisa business khai tongnai borokno kaisa omo hai hamla khai tongmani kaisa abo mar khe chaya. Ang khe belai khe hamjakya. Kaisa phaltini phano chwng derai mano. Chwng deraiya, chwng hai phano chwng omswk damno omswk hwnwi ma sanai. Hingkhe borok chajakya rwngkha khe chwng pura khe chajakya. Obo hai wngma somoi chwng tongo. phalnai borok, chwng bebsa khainai borok rok khe, business khainai borok rok khe. Norok khe tini ki baniya khlainai bodol da abo khadung phunukna nai? Chwng bebsa khainai borok no. Bwswk rok borok bangkha tini norokni? Abo khe to ang ukolog bo nasikjak liya, abo ang sai maliya. Bwswk jan kaka ang sai maliya. Nini bumung, nini sinimung? Ani bumung khe Sanuta. Sanu na? Oro ang wngkhe tong phaja. Do, hambai. Ang hai phano ang hamjak yang omtwi rok no khe ang chajak yang o. Do, hambai. Khumulwngo tong kwchang ma narwknai. Ma narwknai, ma narwknai. Je Khumulwngo tong kwchang deranai rok khusi. Khusi. Khumulwng tong kwchang tongnai je deranai taderke arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Media rokno hambai ma janago, sanja kaham. Miya horni 10ta jora rogo khoroksa borok joto bumung sai mano, ang bumung saya phano bisi bisi saka khe abo chaliya, bumung sai mano. Oro Dukmali hatio tong kwchang tongnai khoroksa phalnokni bubagrano bo attempt khaiwi illegally bini yago manwi hamya, manwi no arms bai bo guli khaikha, guli nangkha tei khoroksa innocent borokni yakungo, bini bumung wngkha Bidyut Debbarma. Abono rwgwi tini phung ai kheno miya horni simino mo Khumulwng amchaini joto peace lover, Khumulwng inhabitants tongnairok, chwng bono tini Radhapur PS o phailaiwi chini borom gwnang MLA Biswajit Debbarma, borom gwnang MLA je Swapna Debbarma, tai chini oro MDC, tai chini sikla rok, Jiten tongo, Lemon tongo, chini senior khoroksa borok tongo, Chandra Devi. Chwng aro Khumulwng inhabitants peace lover ni pokkhe wngwi chwng saka culprit no dakti dakti arrest ma khainai ebong bini yakni mo manwi hamyano segwi nawi bono kwrak khai sasti ma rwnai. Abo non political saimano, kintu chwng political party hisabe ADC headquarter Khumulwngo peace narwknani abono chwng dabi khainani chini odhikar tongo. Law and order situation to abo state government beparo. Tini thanano chwng memorandum rwkha Khumulwng unit ni pokkhe wngwi borok bo je mansak dakti dakti bongni process bai bongni mechanism ready khaiwi culprit no romna bagwi chwngno kok rwkha. Hambai. Sir, obo khe Tipra Mothani wngwi da tini oro deputation rwjak kha? Naidi, Tipra Mothani slogan kwrwi, ang nono puila sakha, Khumulwngni jara peace lover, chwng jara Khumulwngo tongnai, ang Khumulwng tongo, chini borom gwnang tongo, Khumulwng tongo. Hai phano mo unit kaisa tongo Khumulwngo, chini Tipra Mothani no, chwng peaceful khai Khumulwngo tongnani bagwi abo Tipra Mothani pokkhe no wngkha. Hambai.